hey, hey. Se fokabanta ko fio to bai tiba de botu tele salafai papa sa taua bale pesele da salafai au lelei hey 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 io ide de maenga ole via o saidi ya numera godfather ole wa on tatu proklami si de mereka ka wale anga ba ya aja no fa mo for vantu ya ile pa ya ma wonu ngose tatu wantu nu ide de vanga ole afiafi ya ile fa so ngo mala tu folasa ya me se fo ya la fa so ngo mala mai mo nga Samoa ya wa va ve amatal tatu proklami usili le na ilor tu me wole se mantu proklami la viafi ona ina to ngia ya ele ma alufia ya e tiu te fo ima faiva matofinga mangalu nga fa alektana le fa ale ainga fa ale nga nu ya e foi la vaenga me fai on fa pasi foi ni si vaenga a o mai te tau na fa tau wina uyo lea ya salafa ye au le fa taro fa tuai ta mormotu e wai o foi la usongi e foi la piko isa va atalo fa tio tu pa mo tu mo madu fa ya va mo foi isa va ele solo na luole nei ai ole aso fraile aso fai ore nei ya I faingaru aso ga faingaru ngale malo ole aso lona lua ole masina lona lima
lua firu se furu ma lima masi no me ia le dia fiafi ina ua toe suma le 5 minuta na talo le tula e fa ia il fa ua wina o le tatou proklame o le tauta ia e mai le tautua a le Blue Wave TV ia ua outo e te talo le mato au vaa lea o le koutuluma ina ia fifio mai ia e fa mai asia matou tautua le neiva ia so fa tai fo o le u mau le mano sunga le no ia ia e fa au waina inisi o fa soa tu sa yo ala le tula fono ia o se fifianga fo i le loto ua outo ia tu sangi fifia mai le sunga ia li atou ia i le nei godfather nei fu vanga o le fiafi tatou proclame belea atalo fale number fatu lima fio yo le tala le lei tai le tau fatu ainga tau si outo o mai lungo le proclame both YouTube channel ma le tatou Facebook live share le tatou proclame share aku mai fafangu le si vanga vai hey le wa on my kama ya le wa va be amata tatou proclame e ser manga ia fatalo fatu le ilo songa la songa loia ma la songa ka fada ma lo se fu ma ma lange ma e mai le yaso ia la wa maka yeri ku ka maka e mai le ia fakalo fa fo ilau kalainga le vai malai ia va pe fo ile songa i le atawa ma le lasi fo le atu no yonga vai nga tofi amata mai maunga tele se ia pa ia lo mafana ile ne yaso ia o le aso piko sili angi ngo ka fie so se vai yaso o la se falaile so mlaskonga so mlaskonga ia ngo ka fa akuru le la ko o la so mafua ia malo fa tai ia ne yaso na fioro ni sina karoka ni yaso pisa familina ia la se mai se saunoanga not every day ke avangi ke tio lai mangi a cases ko because ke le anga luenga e ka fainga kalongo iska ka lo ila ko maka ke da more information ia ngai fa kalongo ngo kala ko kalongo i ingi o client po ka fa ila ka ke fe lolo ale lolo fa merka malon mako mak faiku ele lolo a ho ia ele ke le fungi ro maka ko uru ia ai la suga ka fara ia mai le yas o fifia o mo fe le fo ka o manga yo fo ia mai america ia principal filo mo no fo ko ia fa pe fo ia le dio Pearl Mackenzie Tim Sevi fo ko fo ia linda ia ma ka ko ma fa ka ia pe o le wa ba be lo ale akanga ka o se mo ngi ka mi fa fe ia ko le ia manual sa mo fa ka fa ka se mo ko mo e ma ro so fo mo la ngi ma lo fa tai le amatanga o proclame le divanga mo mo di fa tai ma fa ma lo il sunga fia onga ia lo mo vai Chanel e tu sai o tatu o me lo fa o mai lungo proclame o fusi o le au ale de la Salle College senior tai nei de la Salle le ayo le aonga o le la to fusi wala aonga o yo lunga la ko le la wa mai e fusi wani e lua ia ai ona to luma to wa mai to no la so le mo to lo wa na fa pe e to lua ia e fengo fiela o fa la por fa soa al melea ia ora mano e umito manga le ia le malo fai fa me alofa ma io tati pe iri se me la lenga tau fai me alofa se skanga se se kanga ka ro fai mo ko kala por eso fo sa si kasi pa ko ia wala tu la fata te pela ia no pe ko fo mo ko pa fa tai tele sunga fa ya onga mai se fo yo le pulenga ia ole lo mua ia de la Salle college ia imengri ia mo le me alofa na sumale sunga le fa ya onga ya romo vai ia epiki atu na tusia o tato ia le wo marka ko kamala wo mai ngo fa ko ka ngu mai loa ala kuro ela ua ta oto i tatou tusi lima sefutala ia o taimi e tatala i le tatou ofisa e tatala mai le sefulu le tai ao i lava ia pe afa pe te suma i le Blue Wave
ia otherwise te watu o le free Winsford Street i Manurewa ia mo le tatou tusi famule mole au te meri mai tau fiatu lenga o kere alu ma fe avea au tatou first come first serve sound so mai lava ia se vanga na ilato le sa da ofia la tutusi a fa pe fo e fa fonga mai na ma wai ka ka me ko ngi o ka fiwa fa ko au a fa pela le sa so mai tu tongi ofisa o le fa mauro sua fa i ia lo no winga te so mai fo ila piki la tusi pe fa pe o mana tongi ia ai mo tatou ia na tu fisili mai yes le o tau no mai tatu tusi ia o te mila le nei ia se uma tu na tulunga Misa Ryan please if we can put up the best contact number isa avatu fo ia o mo le tatu tusi ia uma to e fai atu ia o ru tatu proclame ia e ini me mana na ia na ese mai le tatu wa na utu na tulunga o le ngu mela la lea o le ngu mela this is the best contact number pe afa pea e te le su mai le tatu ofisa ai mo tatou e su mai il tatu ofisa 28D Lampi Drive no winga e te sau between 10 and 2:30 or 2:30 between 10 and 2:30 longo winga o le va o se furu kai au male afo le lua e ka kaunga e su mai i ofisa fa ka wisa kusi in the weekend o le weekends la maso se taimi e te vilia la numera na wailunga o le numera na wailunga ele o numera na e te maua le Blue Wave kamalanga e te vili na e maua ile so se taimi ai ele se ka ko kiliva ku ngei o kilang ai mo i tatou fafo atu o kilani ia e iai fetuunga ina ia ai fa popoila ma le Courier o le Post ai mo tatou wai nei o kilani lava ia e te vili le numera na o tu inatu ona ta ua tule ia te oe ia le no fuanga e piki ia ma fata o lo tusi e o tonu mai ia atonu manino mara ale koe awenga ipisi la o telefoni le meri mai ma fa mole ia e se maro fai ka wa tatou ia le tusi le o tiro le na maua lo tusi so fa o le han so se mai so no ngai lo fai tongo o ia le tusi so se i le farmanga ia o le mana ia o le aveng o le tusi ia te au le it's very simple faingofia na malama e o foi la le ngana Britania pe o i la te vai fo i upu fa Britania la e fa Samoa fa faingofia sa o fai tau mai luma ona sa o fia fielo fo ila to sa contribute ile tusi ai vai luma pito luma o se ali fai au sa tala i Samoa na e ngai luma le ia o me foi sa o picking mai le statement na le foi tamali wai ino matai ana fanua ia se falo na ve le fale alupo ia le tele foi o le tau o le nganu uma le anga fa Samoa ile foi no tele fa fitau li o lo ye o isi time tau tele o fa ngai na ise whaanga sao. Ia, o la uia na, o lai whaasolo al whaitau taimi nei, ua isi ngata tangata e whaitau whaavavave. A wa umala o whaitau ia, ta te whaitau, ma koe vai kua po o make sense le mere kai mingi le mea lai, ngā kalango mai le si palkalafa. Au te whaftai fo iau le fionga ia tofa, Dr. Tavana. Mole nei fo i tusi. Hopefully e se vai taimi o le ave ma se tusi e whaini suenga i ia onga fo i Samoa. Ona e tāua fo. Maro whaptai lau sunga re li lo ia i lau sosoani anga i tutonu o le ano fale po le ano liu po le ano tusi. Le ataua? E whapopo le whangele observation a sauni o le mea sa siring mai la vai o le lua nganga ngai whaonga. E anga kere le ngaka ia e fo sa whangau whawhamo Samoa ma kako whanga fo le whio le ngi usi. E wa o le ua o isi kusinga oka mai Australia mo whangau. E fo kusinga oka ngi usi le nga o venga kai mo whangau. A le lango mo feedback
ese fifio ka wiki whaka amole for the first time wa pe longo ola wa ngai la ko mafa for ka ko uma ma me fai so ka ko le ka wiki ma vai ko ko mala unga le whaka ka mala le I wingo meia ai o le si vai nga ya te au aso e sa ka aunga sai textbook ko nga fa sa mo isi ka me ka fiu ka fa pasenga ai pe o si ko fa ngo fielo no mama ko si le nga vai ka so te au ia is a good textbook for le fa nga kolisi no even university for isamo o fela le kolisi mo longa pe fa ngai it's a good thing for le fa nga mo as a textbook tasile feedbacks no mo mai le se tasio fa ya o le university papa ngala le sa ye po le lonjinga o le tusi o le foi fa o pe nei ia tawanga ia ele to ele sir fia fo iva ai nesta vai o lana tilo mai tau le tusi le nei ia kawa o le manga o le investigation mo endorse efa o nga le textbook le nei efa o nga ai tulanga o o le u faka o uma mango me or kama lo le na ngalue mari to tele o o tula toa male au fuelo lo na o manongi mai ai ia o ila to ia ta o to fa male utanga o na le lei o le sivaenga e se lo fia ye le kusilia o le fa le o ina sa o upu kasile vaenga ka ua mana tua mai fo le fa nga inga fa ilonga e ongo se le upu se ai malonga winga e se senga menga lenga yai upu e tutusa le sapelanga le langa e fa ilonga ma fa mafa e makua se I singi le winga e ongo sawa tala ya nga ko mua pau tala vai tala male tala ai mangkuara le ngo yo isi kusi o le tau te nau ia mala mai ka mai a fai kaula ka mai a le se fa mala se fa mama fa po fa ilonga o lai fa mai le kala se lauta ti ala ai le fa mafa ai ngo so ka mai ki fa pe mai se lauta la ai ka kaunga fai se fa mama fa o le a muri o ngai lola ia se lauta la o le kupi ai a sa se lauta la longo winga e se lau au kara lai fa se lau fai kara ia pau marpau ia e fa winga ese ai ma fainga sa pela kas ai ale leila ona fai ilonga ma tulanga fa pena ia ona it makes sense so o vaanga la na le tiro I o le mana ia o le toe au mainga ia le ua maua I le exclusively even ka le langa ngo e fikau fo ia o so sesi au fo nei fa pe mai na o fa na wal tele na le tau te e kere fo nga alo le au makua fo mai e o nga I kupulanga a ke ro la kala e fo me I le mala I le au makua le nga yo o nga na fa faila unga o le ko kongi e o I sofinga o ava forfolanga o ava o launga o me uma o le ke mo uma kongi so ai o lo fa faingo fie fo I in terms of fa peritania ina e faingo fie nga mala mai kulanga credible right mai o le si fo I ona ta wa tau tele I tara me fa solo o le tau te ia tunu ul diaspora so le e mo mia fo e ka ko inga kula fali mama kai kusile ka u pang wai le mala mai ngai me fa palangi I winga upu nga o le vanga ko sa ngoinga langa le tau te ia tunu I fafo e wa ya ro singa u ka mai palo so singa u lenga fa perkangia e a ngana ka mane make reference yes iyo ya ole le o maua I a tato ya only here I le tato o lunga o porkalame al tau te iai e fa tau ana u te tui fo tasel tato wa numerale nai lunga fa mole a misa so numerala lea ia mo so se kaimi ia ke finga ngalo e kusi ai le o se ngumela le al tato office I ina ia manino mana malama so ring or text le number lea ia e te mawele tusi so se taimi se vanga ia so sa ma kaimi wa momoi
ai a fa pe te sila fiel official Blue Wave nei pap to I Manukau ia 28 Lampi Drive ia nga sumela ia ai fu te va ve me wa ke sau la local officer te sau la le va o le se fulu le tai au anga ile a fole lua ile au uli ka role ke ero la fole lua local le tatu officer ila ona u fata pena tatu proclame mana ngang fa alo maka ku fa soanga fi tatu wolo ne nisio vang ai tau tele yo fa soa fi acknowledge tatu sponsors kile ka ko sponsors way after tele lava moli fa malo mo fa tai ita mali ya o sponsors umanei na ona matu fa lewa tu termine ai ole a fa nga solo uma to official advertisement ilia so fu al verso fo le amatango le masina le utatu le fa unga sorry le amatango o le masina o me o le eveni Carradas tatu sponsors fo misa fa tai fa toi tatu company toi nei ila to lo sa maria ngale pe le SMI mo tonga le sanita mo ana rental pacificisi talo for voucher tasi market mai se digicel ya male quick freight is that one yeah quick freight New Zealand limited if I before the Pacific Business Hub ai ila matango va yes fo Ola welcome mai tatou le Eveni Carradas mai disi do pakpaki New Zealand e po kilani ele ngate leo le tatou fale ainga la wi loa I America Utah ia ma Nevada wata ua ole Island Grinds get what go for it de meka ure kupu chicken Island Grinds ia Utah ma ora adu o ye kai mi kiro malanga tuai I onga tono le tausanga le nei I welcome ia pati tia malatu ainga after tele ia olisi o le tatou fo I fale ainga le tofa ia fa ofonu o le fa ilo uma mai ai la songa fua a o le I Melbourne Australia iska ko pati ia olisi o nanga fa loia I Brisbane Australia ale fionga ia matai o le loia lia specialize I me tau compensations ma me o insurance mai nga fa pena o le fa lo tele le so hoa ia o le fo wato fa awa mo si tie lunga le package ale ta fa enga le I Preston Road la wo ko misia ka o sunga fa fi auso iyo o mai ela ko manga kot faranga sa wa ai fuan le ala o si I lunga le package do fora wo fa fa ngai oi ia le no fonga le se termina o le foi la to fa wo uma le so o fa pati le mo to wa ko mon po ia tu langa fo o lango suai tato fa asala lawa o le mato felo ingale mana inisio tato fans na malanga mai America meri akale mo waka mai le mongia vango o le no maute fai puti le taiao marisunga ya Bishop Philo marfretua malanga mai Utah nga te lea o le fionga tu meseve Bert Mackenzie po mo ausa Bert Mackenzie marfretua Linda ya le ini ya te ro o vaanga ria o kai mi o mau ke swipe ko I rungo Facebook o ka kai e fai me o sumpa me o tolenginga o le fit to tangata ale no vai na nei o me ai na tau sa me Bishop Philo o ma doale healthy tangata le o Bishop Philo ma se no fal toale pito mai luma ile lau le o la o tonu lava le ana ia le hall fo le masangi fai mai ile avor Philo inga pe tonu wat ia la tangata fai business fo Utah ia malisunga ia Godfather foi la ia Bert Mackenzie me tau ma exercise man tuar ko malo le former ranger ela pai I maso ai maso le pe yo lo nga vai e kuma ia Godfather ale sumpa versus Godfather pangana le makalasi fair ia na tono ma lo si
kule to vai tu vai o ngā lim morkaka o sila ko ya ai la markaka la le fa au po ora le o fa pa e la e vai la o Kabalea super. Wata tau ona fa online mai tau sumpa. Sumpa ko. Sei sumpa ko mera wadi ia. Wata una sum wa ka fa sau online ka ko sumpa fa mole peso pa me se fo ia sunga ia bird. Ya ona I motunga afone ne ya so me se fo io vai ngai a matai fa so mas ifa fika ya kusanga ka ko mai ka ko ro ngi me issues ma issues kai ke little issues o le vaenga fia fisiringia tatu a mata fa so o le tulanga de ina ia fa alau tele le so na nafi a tulanga o fainga palota male ya te tau tanga tai palota e ia se nga luenga a le fionga komisina ma official fainga palota e mawhai ono lātou whautua I nai I tū malo. Ai mai se ku malo yo wo mai. Ma whapea mai. Ua kasi. Ua kasi le mako a. A o fisiri fo yo ke fia fisiri e kua ilau sunga sauni a mai se fo sunga le atu. O le a le wha lau ke le inga ma le wha winganga o lea upu uo mai mwha mai ua kasi. Ua kasi le ko whaare ngungi. A lo fisiri walanga o tato umo tangata samo e faingi ko fang ka mai ki kai dua kasi kau sang o fisiri te mena fa lo tele walanga e o mai ko inga faingu fa mai wa kasi ko fang ngi o fisiri la ele o feke e nga I la le mele ka wor ko fa makai male fili ngar kanga ka rufu kasi anga ole ka kuri le opure fa me o kasir ko fa ai le o fa ngu ka me ki rufu kasi e si rufu kasi le o ngale meske de si rufu wa uma turang fa pena se I ameta mai ai fo se nga ngal official fa nga ba lo tamar fionga kom sina e la to to ava to ai se ave ai fo ilele ya la tu la fo no me fa mana tu fa ikeke o wa fia yo ko la fo ngo va nga fa pe ya le fa ngo fie to nga fasili fa pe on ele talia I o le fasili tauna tali tu la fon like pe ona fasilingi ai le tuti o le komisina o whainga pāloka. Mankua o le kofili o le komisina o whainga pāloka, it's a constitutional role. I la loi o le kula fong. Ai o le whikenga ingara pe onga e sa ungoai, e whike e ngai maraka kua ngu. A whapela kau ke o le se kua e lunga le Electoral Act 2019 wha mole a misa. I le vaenga se fulufa, Section 14. Onga ola esa ua I le o ku aku le Section 8 nganga vai aku ngai ala ngai lunga va mole misa. Ia. O vaenga mo muala le konga ngavai le kangaka e ka kaunga le paloka. O le qualification le mo le candidate e run the election. Ia o la sila mela kung uia mai o ile fa makala mai ai ia le qualifications po le kangaka e mafainga le paloka ava ila wala mi o le vaenga le pe umai ko kikia koluia I kulauia vangi e kavai ava ai ele o iai ma se vaenga o kula fongo le vaenga longa valu le fa makala mai pe va fen qualified kangaka alu I paloka o fai mai ai e filifili ele ngu e filifili ele kumalo o le fa makala mai I criteria ai le fa pe o fa mai fa pe e kakau onga au mai ele ngu ile paki po le kumalo le paki e fo ngi ko inga mea le ko inga attitude le onga o ke mankuanga vai kaimia o soifua le afionga kokori ma o lai fo e palmia le afionga kokori e power swing o le fa vai sa suir vai kaiminga nga fa le pisike po o le referendum inga ima fainga pa loka le kangaka luas fulkasi kausanga ai leanga ko maulava o kangaka e run po candidate e kauva e ka kaunga makai e iai fo ila le contradict po le fike inga o le mafainga run le kangaka o le mafai o nga filfidia kangaka e run po roka maua mai like e le mafainga run le kangaka e ka I luas fulkausanga nga ilunga ai mafai langa run le kanga kaula makai mos fa ka ingala ava pengi sko inga bolima furka usanga ala le makai
a le wal wakul ka mai ki kolus ful kausanga fa makai ya onga le vai le ai ngai le la kul ka mai ki kolus ful kausanga avelonga ngo fa pe run a le la pa lo ka ka limas ful kausanga e fe ke ngai fo I like once if you become a elector e ka kau fo I onga yelo o malos yanga far kula fongo pe a e manga o to become someone ole elector o winga ia fa kem kalasi and kem kalasi is our fa ilunga ile principle it's the rule of law aga ko wola ile ko wakwala ilunga le section 14 fa mole misa ole kula fongo nga o ngala sa wai qualification to be registered as a voter o ila le fa mail melo ki fa yakoi lusul kasi kausanga na pa o le feke inga le pe nga fa yakul kami wasola o la sa fa ile se kaule le o le van kaule le la ya pe aida ele manga o makai po lai le yo ile le avangi le fa so ale ainga ai la kulor kanga kalua kele kupe ka le kele kupe e pe fa kolis fu kausanga fa pe ya la va ku ya ile ngo makai run lol kanga kale au fela ye le kanga kala sa ka ukua ai lele makai the only choice you have olo kama fai olo walo ke paloka pe fa pe e or kama fai paloka pa ele o yai va enga yor kula fongo se fa makalanga au ili e mafai ele kumalo ngala ko ka ngo fili mele sui to be a candidate in a way so kula fongo because o lela wa fosi ye e makai ele faingo le la ko filinga e au ngoa mase fa kanganga o kanga kai kokas e exercise langa right pe on fa mail constitution ko fo ila ko la ofisi va pe se va en ole malo si angor kom singa o fainga pa loka kula fongo le o le kuspa ia le ale kom singa o fainga pa loka o makanga luenga malo they have a key legislations o la ko we karinga and electoral act e fea ngai male electoral commissioner ele ai se sia kanga ka nga ke vai kula fongo le o le electoral commissioner aga ko ola inunga le vai le section ko lu fam mole amisa mali ngai yes vai ngolong ko lu poli section 3 la why commissioner to keep political parties registrar. The commissioner must establish and maintain a registrar known as the Registrar of Political Parties, containing a list of political parties registered under this part. O I kongua lea lainga nga yeile karkungunga. Ua le oko yei se paki o attach hele ko kolu lea. Because o le lisi lai le komisinga. O le ko ongo. Sorry, ko ongo. O le lisi lai le updated list o lai le komisinga. O le vesili po yei se lisi o se sia lisi o komisinga. O yei le suafa o le faipule o lokfanga, faipule o salenga, faipule o vaimaunga, le ko onga le ko kalonga le o le paki. If not, o I kongua la ka ulonga kalosanga le komisinga fainga paloka. Ua le o koe qualify la ko e avea faipule. But that's beside ile vesili asiaka. O le ke le yo maro sianga le komisinga le sa wai aka ko wola ilunga le section 2. Ya kele yo kami ka kamfaya uli ile ku la fongo ma no winga le sauni sorry ya o manua o mo mai sita mai vala le o manda ye fo o te po e ke o ali si vai ngolo of sit alang o le pe o to vala mai ia li si vai ngale o mai lo no winga o le fo ila e o play le pat ale come singa o fainga paroka ile issue ko ngore e ma fai fo ila e paki le majority le paki sau ona la to taro sangaina ia come singa o fainga paroka ya maselis fa mole se I ko reconfirm mai la mele la ngale o mako se kinga ia le sila le se paki lai o le come singa o fainga paroka langa akoela ku lunga le vainga ko lu misa fa mole ole upu la e sawai the commissioner must establish and maintain ava pela ele o maintaining o lelis longo winga ele o current
ai a o lo langa vai ku le komisinga, and this is where you think be very proactive. Ia maintain ma protect le democracy ma rule of law ile kungu. E ke vai ku loa ua misi le ngor kanga le ala sa fai kongo le mau ka fongo pa menge sa mo act law horon o yelo so fai o lo winga la o me ala ngale ile ngoi o wa ave le poro inga le fast party it remove so once it's removed what ila and o ila ko yo le impaki they still have right in our constitution so ave ko inga me va pele court because e ka kauanga nga file process of justice ai le va pela la avakuloa nga va pelola if they have the right to take it or not but they also have to provide evidence and one of the evidence o le lisi al komsinga remove mai va pe va komsinga according le lisi al fast o le i ngo i le o yeso ngo according le lisi al HRPP ele o ye fo so ngo and oe sa e fa ka ko mai a fio mai con le parlamento sa mo i lalo le fast ai lo le o ko yeso ngo le lisi al fast so it's a backbone kula fongo ile il fongo fakala and le kula fongo le like me vanga le pawale e pe le kula fongo le o ingeng usilo le traffic ele va pe ke alu ticket se wit bailo. It's about cars. Or the Kula Fongo Electoral Act. It's about members of parliament who were or was elected from elections. It's about the election. I ongole o ke mindful le city asiaka. O le mea le fa pe mai ku malo ngu mala fanga va pe o le wakasi le ku malo ya pai mala fai. It's a violation of your constitutional rights and your democratic rights. O mea foi like a kaunga mafau i Samoa. Samoa is a signatory. Kua e lunga le merenga, it's the International Covenant on Civil and Political Rights. And we should never take our obligations to these international conventions lightly. Article 1 lays away. All peoples have the right of self-determination. Self-determination e pe afa pe failau filifilinga. O ai ke filifili ai e representinga o e ko kongu o le faingo kula ile institution le fai kula fongo po kongu le palmengi. Afa pe ke manga o e filifili pai. Kusa pe fai mail ko ai ngale ai e se sela o filifilinga awangi ko o ngalang kau ke ai nga kau ke fai ya pe kau ke kau ya la fai. No. Afa pe aloala o yaise practice sa moa le show wai ua fosi ele ko fa ngu mafio anga mai kumalo le filfilinga ka ngaka ngi without se va engol kula fongo Samoa they will have to tell the international community we are moving away from democratic principle the rule of law principle but we are starting to become communist because ele is a communal right against the communal right is a human right. There is no such thing as communal right. It's just a human right. Ai o sau fo ila se fama kalanga ilo constitutions ma international conventions ngai include ai fo ile United Nations declarations of human rights. Ele o fa apea mai humans. Lai sau sa o human. Was all it's cinco. It's independent. O kanga kai ko akasi o lo malo si anga ila lo kula fongo le kelenga interpretation ka Samoa. O lau aya. I prefer to use and as I said this before, faonga o lo malo si anga ila lo kula fongo. And o lo malo si anga fainga limit. Because e ke ayalo. We all know ye pe yo la kusila o kele yo o pule il kusila le kom fai fa sa mai. E kau ke mafau fau o le aya. Para translate le upu aya ile fapalangi. Ekele au wingole. It's like you intervene. So it's not an interfere right. It's a human right. Ole malo si anga falkanga ka ilalo kula fong. And e kakaunga ka ko mafai e ko reframe le ka ko thinking. E ngai mafai nga sa ole term faunga. Maka ko mafai e uphold le system. Ole e kau kusai ka ngaka. Lastly, ole mea foi e kau ke mafau fau ai. A ka ko mafau fau I kua ku ole ka ko independence, ma le colonization o Samoa.
why these countries came and colonized us. We all know, according to the history, e le'i fealofangi ia kamari i o le kungu. Sau lea va pe mai lea yo, sau lea, and we know ngā waku pelkangia kuku isi kamari i o le kungu, o waku Amerika kuku isi. And they agree, the only system e mawhai inga maua le consensus o le kungu, ma protect ai ia kangaka based in the rule of law, is the Westminster system o le fua i runga kakula fongo ia le kako whaavai. O le whaavai, sa fausia e kamari i Samoa with the help of some, palangi, but ngā makua I go through the United Nations, because o lai ai, o le whaavai nga endorse the United Nations. So we can't, e le mawhailanga kako ka mawhai e alo ese ai, because o I le alainga recognize kako as a country globally. E ia kungu o laulangi le kau ke loa inga e lo acknowledge inga ma peo North Korea, for example. And it's because e lau ke le upholding le rule of law. A kako mawhau i la o le loma le whainga pāloka, o le loma fo I o asuinga le la iai. Which one we prefer? Are we going to go back to be, kia I kula fongo ai whai le whale angu? Ku merko o lea, ku mua, ku merko o puleongo. Abele yo mako e konko whalongo yo mako nga mua. And that is something we will never, ever be able to resolve unless ua iai le kula fongo. A le ai for kula fongo, ua le ai se judiciary, ua le ai se parlemengi. Lono winga la o e matua ele ngata ele sa o ai soli tula fono se whaato whala inga angi makai po o se makai o se ngu. E ngake fuao inga mapulea wha malosi le aia po le ia o runga wailoa le upuro le ia kakau po le malosi anga wha kula fongo o le kangaka ko akasi e alu ai le paloka pe filifili ai o e paloka ia e sori kula fongo and ava pe ngia ke ua alu suanga wa kele e ongo o ako inga mea nge le United Nations. You were the one who endorsed our constitution. You were the one who encouraged us to uphold the rule of law. 10% la fua wa fai Samoa. Yeah, look at our practice. This village pole ngulea. Wala ko fasala kanga ka fasalanga faleangu. Onga fa pe wale uska ia le finga ngalo o makai. They can explain it. But as I said yesterday, e yai le fai unga famsingu sili lenga fai le case lenga I think or kausanga ngi. Lenga onga ia drawing ai le langa. E o mai ia whainga whalengu, e ile lainga ile sopoi ai e la kouruku la whongo. Longo winga e iai mare makai e ongo kofu ai fua le whare pui. More wha mangingo. E iai mare kangaka fo ilele langa ke ngofo awa o nei taimi. Ua makua haka mamai a kangaka. Waka mamai le ia taua. Mai ofo ni fa fefea ka ko engi kulo wa ele ofo yatu a me ina ia fa yeni ni su engi fili me fa ku ala si ko o le ngu ailanga a o mai me yo le porkiki o le melia e pule ya o e kanga ka ke paro kai ele kakau i sengu upea no fa yatu so ola fo ai fa fonga me si o mato no a me si o mato pito no wa ke le kausanga o felau ko wa i mai me fa pea ko kikia wo mo fuanga I fali e to ya ole tauru masa sa ai ko va ko fa fonga ku alvisidi e masa sa ai fongi ko mo ngi fale o mea fa prokiki me fa kula fonga fale tu la fonga ai mafua o wo so for ko inga awa onge ya me uma o kanga kaleanga le o ke fa ku sa o eleanga eleanga ka kala fa upungu eleanga e uri e kam mo I kofi pride Mong ya la ukala o ko inga lai ko ngu lai fa unga che elele ya ma fo ngo ko inga ai ka mi mino roi ku ala uri ia o loa fa sufi ma kongi kope po angi forfolanga e o ka va o isi ma kwa rua e o la se ka vale bo pala po se po mu voile e ka mori ai ka ave ga inga ko inga fa ma pe kiriangi ai ka la fu po le ha fo ngi mere wo forfola ai ka manga o fa yer mere ai o ka singa le anga ko singa fenga pa lo ka ele o fa rir kula fongo le ka wo ngo sa va mo ava le to fatoi ole me piko le ya ula ya and this is why o makua yo ke
o ke ma o ke ko publica if I find out is we ka me milo e fai me fa pea e akawa ele masauni o kanga kai ka nga fa expose mo fa ilo ile ku le nga olela a makala ku fa ko singa ko sa ngo fa kaule mal se nga fa kula fong wa fa kaule writer kanga ka e fai no fit feeling ya la wa fai el kamali I ongol ba ai fo el kamali I se awala va pe ya ol fa alo and fa ve fea la kanga ka la nga yelo nga fa fau o la convince nga ya ingi fa ala fua pa ki ma ila ko le fa pe o la oppositions on mele o ke langolango inga e kakau onga ngila ko foi plan mo le alwa ilum mo le ku alela waku fai avaku envelope beka la pesengi it's consider a bribe ava pe foi la walu kanga kai kokas that is bribe o te yo ilo fi ngalo le ngol menga le la kupu o le alu le skanga ka le la ka mo fai fia alu ngau malu le la alu e sufi le ko fa al fai upu po le li sili po le po ai lava le fa le po ai le fa lo longa o le la au fa ngar maru si anga le la le no fa yatu o nga ke ia fu le o saur kanga ka le fa lo longa po o fai upu ke ile o sau fa maka upu lau ke le ko o fongo mo fai mai e kasi ko fa al ngunge ai le ai o ia la o kasi ko so o ia la o ngo kia o nga me la o maua al fisidi o maua o mai ni me la kanga ka wa maua sau me maua o mangi me kanga ka uma ya aba pe ole kala kungi ya vakule pe afeka la fia se la kala ile ngul ngi you have to make sure that practice is continued every week or every day in order for you to justify it ele se bribe that's my norm ola uia mionga o fai fa penga and ele fa pela ke kulo ka ofilo e ka kauanga faia inga mafainga ve ese ile doubt oh you only come when you want something ko so le ke ka mafai convince ngaka e abaku le palo ka ya oi ele o yai ko kongo kula fongo ele o yai fo se vai ngol kula fongo il fa vai mal kula fongo venga paloka o fa pe mai e ma fai se kanga ka ko kasi I se kulanga fa pe nga yor kamali I po yor fai upongu o nga fai se fifilinga ko kasi no it's unlawful avoya winga nga e ka winga nga fa ai ke au fai kong kulo tulo o to ta u ale fio anga sa monga ma mea na tupu o fea wa kua iai waru e sele mea o le wale ma fai o mo mea na ta me miro tua ele o mafainga o mai e kari popo nga o le la u falpui ele o mafainga ku mai menga e koe fa ka singa ir kanga ka makua tolo fo yo titala no antua e ei foi kanga ka nga fale nga ko fu falpui me nga yo sunga fale o uma tulang fa pena o fa ka sing o fa fale nga o me ko kingo nga uma ele o ko fu ka fa nga ka po ka malala o le ale ku o nga mea ai ma vivesi e fuai nei mau fai ngā porokiki ai a te au e makua ku no lokor ko fa ma le faukanga wai na fo no fai atu le fa ngai ngor upulea se la fa ka ronga I vai mongi ali a taua la fa ka ronga I vai le fa nga ka ko upulea o fer ko fa ma le faukanga awa o le la a mai nei luma ma fa pe mai ia oi o le ura le wakasi le ala ing ofisiria wakasi ma ka mai ki ro sukas absolutely Lenga ka kaunga ka ko wo fa mangingo o le sa o le wingo le upu ua kasi le ku malu ele pepelo e ka o le mele o le agree nga o makai fai kong nga o mai le fai mai ua kasi le ku malu e ka o le ngol menga ele sa ele fai fa kasi le ua ko mo le ku malu e man kuala la ve kalosa ngol sunga le ya ka e man kuala ava pengi fai mai ua kasi le kemingi this is not the date o lenga fa yele election o leo la ka ngofi fa election ala la ko kumalo ele kaiminge ele yo ole aso nga announce nga fa declaration al head of state ole aso le ole afa ka ngu o ele fa nga fit feeling nga samo mara ye tatu malonga fa fisiga malonga ya tatu fo mai tatu to fa o tatu mta munisio mta alo tu la fono
Hey, have you signed up with BlueNet yet? No? Well, let's fix that. Head over to www.bluenet.co.nz and hit Join Us today. All you need to do is fill in your name, date of birth, phone number, and a few other details. This helps us get you set up faster. We'll also need a photo of your ONT serial number and your modem. Not sure what an ONT is? Don't worry, this is what it looks like, and every house with internet has one. And make sure you have a valid ID and a utility bill or government letter to confirm your address. When you join BlueNet, you're not just getting fast, stable internet. You're also supporting shows like Tautaiae, Breaking Waves, and Sports Salanoa. Your BlueNet subscription helps us bring you more content. If you sign up this month, you get $10 off your first 3 months. If you have any questions, call 0800 258 638. Join BlueNet today. SMI. Fia whaafole la no lo mota, a fio mai lo le SMI Hardware I funga le. Ua iai nei le mato au whainga le wenga to mai whaapitoa, a wale sui ino so se vali, ina ia whetau I le lei malo manao. O mato vali, o lo awina mai atu numa mau, ma ua mautinoa le ananga tā, ma e umi foi ona au le iai lo mota. A o whataritali ei la le sui ino lau vali, o lo iai foi nisi o mato vali e whai iai lau fifilinga. O wale whaalele ina atigi o lo mota. Mo tātou o lo alalam papa au ia tunu I whafu. Whafso tai lea whionga ia maiava Leslie Wolf. A wā o mwhai on tongi New Zealand. Ai piki sa moa lau opa. E nao le filifili lava o le lanu. Mātou te ngalulua I le suina. E na piki lea e lo ainga I Samoa. Le SMI Hardware. O lo paanga mo so se mea faufale. Ma le fausiaina ua mea angata. Tauila wati le ua awhetonu reitu lai wha tautua wha wau le Blue TV ia mara prokalame o le tau te ia le rivanga le whiwhi e tāua ia o le kawaina fo I le rei fiafi o tūlanga o lo malamalang o le la saungi paroka ma tua wha tau au fo ina I wha aseseina wa o tua umato nei mea e fiu le kulou o ke le wha peo te whatua se wha olo a taua alanga o lo karangoa kau ke kuku e me ta ua aua ia te tau mau malo si anga te tau I lalo le tūla fono. E fiua ko I inga e whaila ko whaasara salami. Kuloua. O ngai ia o ere kai me whailau e kisi. Le whaikaria e ke paro kaipo o aitanga te ilo lava te tunua. O le ale e senga o mea ngei. O communal rights ma me o ia tau human rights o le ale nga kako nga pisa mo foi ko mo fa vai o tino foi pe ia lai na ele ia se vai nga fa pena em foi ko ka o mai wa o si vai nga ka fa mai le mga kulo o fa nga ngu fa pe e pule kwa va I le kalane pule kwa ma ko me me se tala ngole vai I think Wow, Samoa o malama foi Samoa. Ai communal rights ele refer in kangaka because e mawhainga ka ule su it's a communal place for animals. Ai lai specifica it's human rights. O le mafua anga fo inga o lea e kau mawhai ai a kungu ui e whaavae lako whainga malo I lunga o kula fongo and the rule of law. E kau mawhai e protect ia kangaka malako malo si anga wharekula fongo. Pei fo nga ko kalangoa I think elva I kamera kausanga ngi po pe mal kausanga ngi len ka kalangoa marsunga ya pari taimalang. Onga kula fongo len kam fai foi la ko e fa kalangoa inga. Leanga finga wa ko le opposition. E yai me ka communal right. I hope elo ke o elva I kamera o pale mia la fionga ya le sunga ya kulepa. I hope sa ko mafaila fa malama United Nations. Sui mai le declarations of human rights to the declarations of communal rights. Because ele ese me fa pe ole afianga ole communal right is a so sa yeke. E umai fonga wa fa yeka ngaka ko lu. Le fa yunga I fa pe mai that is the best interest of o ma kongi. Wa fa ye ma ko le fa yunga mo fa ngau
le mea ka kaunga whai e whāngau, and there's a huge ramifications i koe ngā situation whapenga. Yes, e kauke, iai, there is a fundamental principle il ka koe ngu ufa Samoa, o lua kula koa le ngu, whai upu ma le kamari. And correct me if I'm wrong, respect is one of the fundamental part of our culture. Last week, sa o whaangolongo i saungoanga i nunga konfesia le ekalesia, al makovo ekalesia. And one of the leaders said, respect doesn't mean you're going to do what other people are doing if you know it's wrong. Respect doesn't mean you're going to follow someone if you know it's wrong. Respect means you're respecting yourself and your position, regardless what other people are saying to you. Ngau mawhau ia, kusa ole isu kongwa le kupu ia ka kou Samoa. Ua kako ka ngofi whaonga ma abuse le principle leo le respect. Onga ua kau fio fiai, leo fo i o i kako, e kau ke kau mawhai e wha malama. Isn't this is why we prefer le system lea kau ke o aku lea waku ingei, the Westminster system. It's based on the rule of law, ia kukusa o mai ka ngaka ola, po ka ngaka soifua. In terms lao le communal rights, awangi avise inga ka ko mawhauwhau, wao i kongua le kau mawhai ai whainga ngu uleanga, ku lou le upu e ko ia kia. E whapea, o le mea e whai aku le whaleo makai e whai o le meanga. Whawhea le ka ngaka caucus, whawhea le ka ngaka ele agree i whainga ia e so onga ku ai mai ai, whamakalanga le mawhauwhau po o, you know, what about females? What about women? What about i la kou ia le makai? Aka ko vai ngei mei e kupu mele kungu. All of the sudden we have young girls, young kids, o lawa makangari luloa whasalau mai o ailo wale iloa, lost person. Ua le mamalu le kula fongo. Ua le o mawhainga koe iai se pui pui ngā malu o kangaka. I kula fongo, even though o le i kula fongo yo, aisea, o laika kier kula fongo, ai ua whai ia le mea lau o loko e kangaka ia. Wale koe whewhewe fo ingisi kula fongo. And I hope I'm wrong, but it's like wale ko yese malo si anga oile ele makanga wenga o leo e mawhai inga whaalo along ngia ele akungu ako o lo yeile lako malo si anga sefe ai kangaka uma o Samoa ngi whawhika uli. So I prefer e ka mawhai kangaka Samoa e whesili. Am I a human with human rights? Instead of o ka mawhai whapea o le whinga ngalo le ikumalo lea. O i foi lai ka kaunga o le fa fa saungi akule ko o le whainga paloka. O i foi e loa ai le kaukai maka palapala e makala. Ai mai se lava le sunga le komsingo whainga paloka. Ava ai e ko koinga practice fa pe o lo kupu mai ngu mafionga. Avel kusi. You know o le la kalongo e ngu mafionga le vaenga o ngaluenga komsingo whainga paloka. It's elections. Ele va pe o whaingi whiwhiringa makai po whaingi sao whai. O le va pe ama ele kele alu lungo whonga ele o se ele o en makai le kaunga e makai le swafanga. This is elections. And we have to encourage a clean campaign. Not kama whai va pe encourage. Le mele o le whaala kua mai o envelope. E si sila la sunga le lo ia. Ia, whaadi fusi whiringa lo le ataua. Tala abatu campaign nei. Nei ni usira le te iai. Ya, ke lo fa pena Australia ma America wa kau sanga fofu. O le la ka de kau ke fola fa kasi kwa. Ai paulo mela ngol te sanga fofu fa un te sanga ta tu paloka. Le fet paloka Australia ka mingi. Ya, le fa sam. O lo winga la o la utala. Ele ai o candidate e tau va. I ka ko sui wa pio ka ko piko hu man rewa manuka fa pena. E lua a wala e o mai sui nge i whaonga. E approach ai kangaka. First, o runga media. O mai e whaakalangoa wa e o i. Lai maka mai mua mai. Ona whirika nganga le inga o ko wha kangaka lai whafonga mai. Lua, o leo engage i ko kongu lava o nato. Ia, oi, e ife sili ma mea. Le ai ma se ka me milo mangi kupe mangi a ele o fo io ma kwa jacket ni meo ngi kanga ko balanga linka ko ilinga ol menga le reika ko elingi meo ngi pure ngu fo ngai e pure fuala o e lo o sa lo tonga a o le winga o famtalanga
e whaonga le lei e ka ngaka ngi sui kau wā. Awa noa whaasara launga lau tele. E o mai. E ngā onga whailoa o laku mawhauwhaunga ma porokalame ma fufuanga. Ai ka akia ko whaama le whaukanga. Ka akia i ka ngaka pāroka. A ole mea le kupu ai le ngasu marekele fu o le mea. O le oso fu o makai fai upu le ling o fai yang. Oso fu, ele asa whainga. E mawhaianga e kari yanga le si sui mai whape aku. Ia, ua e kau kau penga mai. O umanga mako momoria pai mala fai. Ai onga o laua ia kakau. Fai karia o e mai adu e ke adu e ioe. Ma kuranga whape ngā. Ole ilo te tununga, ole mele nā. A whape fo o laua li lifa, okay. A veier kako lango o le wankau kua mai simi kongo le. Le fo manga o mai simi. Ia kako e mamori simi. Ai e le vau ia. Le ave o le avangoa. I nisi fo i ka ngaka ia. Ai manga kua mai. O la ua ngofo whare sa kuia maa. O le anganga pa ia fo o le kua ngā lua i loko ka ngaka. Kau kua ngā e simi. Kau kua ngā e la whai. O le whao ngā lea e re ka ngaka ua iai se maro si anga. Manga kua maro si anga ngi. Sorry, e ke le full time le mea ngā it's just a temporary. E peia o ka la ko i lolo ngā whai. Ia kupu i vau. E ia oe ngi. A ia u ka iau. E le ka mau mawhasi mai o i kūranga kofina. A e sasi fo. E iai le hai ia mare power ngu e remove ai o e le ke sa whai le pou mare whaarolonga. E le rako ia e la ko i meo whai ngā ngu. Pe a wha pe wa e soli se sala makapu o tūlanga o whasalanga. A ore kua lalo le au wak. Whaarawa i kili. Ave e se ia lea mea ore kou ka ngofi seu ka fili. Ore upunu nā whasa mo e whai meo seu ngā lupi. Aua kou ki seu ka filia. Lea ia sa o loko ma lea ia kakau. Are ka ngaka e paro kai. Ai maise foi. Ore sui kau wā. Ngai fiadu e hadu. Mantu me foi. I ole sina mele wa afia ngeile ya kaua. Ngai sa vatula le mnui. Ole sina mele wa afia. O le la ka ngofi foala ko fali miki la ta no fi faile le ngaruenga e fili mai o le vaing fa u fai o ai lo ke kadi ya wala nga le langa ko fa fonga na tu fa no no ko ngei fo fola le fala le nga sa ngo mangi ngo mai kai fong e le va o ia le o ko ri ku ma ro mangu e momori akura ko su yo le fast ai e so ai o le puli ma fili ka nga le nga ile o nga fo le o ko keli ai esa idi mang malo ane ato ta mo ile o ka wanga a konwe o ke loinga e re se afa inga le mere fa pe ya kasir ka ko sui ai ko akula bongo e ka ka o e po i fi run ele foi se me wa me fa campaign fa pe ya mon ko ka ko sui le ya misa ka ko sui la vere ka si mu ai o ko fe palo ka mon ko misa a o fa pe kasi le paro o si mu ya le o si le sauni o mele o se kula fongo o kasi o le paro e se kula fongo il constitution e se kula fongo electoral act e se kula fongo international community mele ye ko se kula fongo human rights la li si me ko ke manga kuye o ka o nga ofile i fonga ngi ngu mara la fanga mai kumalo mara ko fa yo e sori kula fongo uma i so se kwanga me ke ali sori kula fongo mele o kasi o leo e le sparo ke fa ka ko ole principle of democracy and based on rule of law ele fa pe e kama fai avele malo si anga fal kula fongo se kanga kas I afa pe ole like o vaenga ole electoral act fa penga fo ia articles ole constitutions le refer anga ile fainga paloka mal fit feeling of osui ava ia ngai and you think and analyze ia clauses ma articles ole constitution fa pe fo sections ole electoral act le refer anga ile paloka ole fesilila ai se anga fa wai kula fongo ngai ai o kai mi fa filinga wa sai step le process e ka kaunga follow le process in mele amal kula fongo and as I always says that should be the position o le ku muli ne mele amal kula fongo all of the sudden wa ka ko ka ngofi
ka kango fi ku le ka vela inu ngol kula fongo ya wangi ko e sau lunga se mangongi kula fongo ai le wa fai le ko fa le makai kula fale kamali ya ula ua soli e Samoa le lako polo misi i lalo o le convention lenga fa ko i lunga International Covenant on Civil and Political Rights because Samoa is a signatory va ela lunga le convention nga misafa mole alula le patu le article 2 ngai ko kesi ngai lunga each state party to the present covenant undertakes to respect and to ensure to all individuals within its territory and subject to its jurisdiction the rights recognized in the present covenant. So include all political rights. So amafo faula ye. Afa pe lango ele process la ye le kaiminge I va pe ya ole meo fa maile ole fingalo le kumalo pole fingalo ngo ole menga fa longo ko le malo malkula fongo. No. We're actually lying to the international communities. Our international communities lea ole mafainga stand I recognize Samoa ya kungu ifafo as one of the country existed in Lolangi. Se ko mafaya avese se fakaika inga pe ole inga kamfe malam lamba ka when you are recognized as a country. Kaiminge ile kungu ule I le fike nga ima masainga ngalo ke ole ngole not Vietnam. Le claim Masainga is one of their Thailand. Taiwan. Yeah, Taiwan. Taiwan. Ele mafainga recognize Taiwan as Osea Kungu. Lengo like our few Singa. And although independent Taiwan mai ya Singa. You know okoinga kulanga nga ele fainga ka ele akinga engola kungu. And the Taiwanese are very smart the way you le lauke tiola maisia kungu pe America and the rest of the world. Samoa and the position of Samoa mle ko kele o kungu Pacifica ele ola lauke long inga senga. They're one state policy or something like ekasia senga. E o foi la le melenga ka mafai ai le ka mafai ai Cook Islands. Like ka mafai Cook Island inga mafai nga ko kasi Cook Island but ele o mafai Cook Island ngala ko provinga mafai nga yesela ko passport their currency and all other stuff ele ava ko ngisila ama fo ila Samoa le impact o le kako hypocritical le yai in terms of kula fongo ma le practice le fai Samoa ele va ka ko mai sia ngui fafo there will be a time e malama I loa ka yo ngui fafo and I'm not talking about current leaders e yai kanga ka le ka ki kupulanga ka mingi in the future we might rub shoulders with them and then once they realize it the future generations of Samoa will pay the price for this. Ongalava apengi. Essentially, kalayanga, what they said to us is different from what you guys telling us. Well, go and observe. Especially if I come finga paloka. O loa I upu ai ko yekia. Loa leva ava o isi makai. Nganga o ove come finga paloka. All of the sudden, ua makua I suia pe langor fe. O makua fia va pe ia fai po ia fia lu sau ia kia o ole va ia ngu ia me pio la ke va ia ngu on le fa lo pa ele fa pe ala ve foi e ke mau lunga kurkula fongo le ku ale ku ia kia I think o I ma fainga utilize ile position o pulungu o mai I le afangi le office of fainga paloka e ka kau fainga faingi se minga le komisigo fainga paloka fa mala malama I pulungu. This is the law, and this is what you can and can't do. E pau war ko ngal wenga fai, o le va ai po ai kanga kai manga oyo o apa ki manga ola ko yo e kamo e ai ma contest mai. Pa ele ma fai nga ko fai se filinga. Ngala nga ko ke fai lo filinga it means o shift le final election. Ile kai mi le ko ke fai filinga le alele yo all elections. Langa ka kaunga fai se announcement must a declaration al head of state. So it all comes back the control of your commissioning of Park. Yes. O ia ngale ala winga makai mangu ia fai mele. Ala fo ele pule penka fi me.
when it comes to crime, o le afangi le head of department e kakalngoi, o le official o le komisinga o leo. When it comes to election, we're talking about the commissioner of Whainga Pāloka, komisinga o Whainga Pāloka. So, la afia I fua I la kou ngi ma la kou positions. Pa o le leanga le whai mai kua. E mwhai e pāki o ngā sul komisinga pēr o lewa wa ere kumalo wa kasi lako whinga ngalo, ai alau e komisinga e whai mele. And it's not just the party whapea whakakainga whapea o le wale eise Pāloka le whai pule le fast. E le whapea la ngot pāki le HRPP, po ses fwoi pāki la sau e mwhainga lak suo le a vea le komisinga o Whainga Pāloka I le whamasingonga. E ma whai fo I kangaka ko akasi, especially ase kangaka lolu akasi kausanga. I le kumalo lea. O ngā lue ave sangkangi. Wa le meet le requirements le ma whai e onga o vote. And ua whaio le komisinga o Whainga Pāloka e fulfill the process in order for me to exercise my political rights. Ua talilo. Ia. O le kau ki kilo wala ko kako Samoa. A ru ka ka lu e whai mele. Ia pe wo e kulanga fo la e fa salanga me fa penga. A le ke ma fa se se ku fo le po sa ko e fa ngofienga ka ngia mai se o le mele o le Pāloka. A le ngo for kom singa Pāloka o le kier me. O le isi vaenga, o le tatu ka vanga uma so se enko. Ai o au mana ia vaenga le wa mai le official le o komsina o Whainga Pāloka ma o te talo fo ia, o te loa. E se lava le fionga ia tia filolo. E se fo ia le misio le sa ia mo ia le mau ko sanga fia, wa le ma fai fo intulo i le fa so la tele. E le ma faina tatu o mai fua le fa le ango sa ia le nga ia mo. E tu sa I o le taimile nei wa tatu vava ia tu o la ema tua le ia ta penanga fo le fionga komsina ma se ta u fa tali. Tu langa le lola Pāloka tala e ave uma ile la tu fa mo ma nga ruenga o lo tu ta pena. A o le mana I o le tatu o mai walanga lau sunga sauni ana le lalanga I runga nei mea ma e tala a wili ilinga maybe I mamafa fo I de ka ko alu fa pea mai o le fai mana mau kingoa I maybe o la fo ha o nga mai sit kai mine you know what I mean ai wa I o ka ko I ko nga ka mo ngale o le mese ke fai malo wiloa ma le mese nga e fai malo Leiloa. Me nga se a mi ko. Iyo, no elengi me ka se a mi. Ila lawyer kula fonga siaka there's no ignorance to. Yeah, ala wingo la utala. Langa e me ta u e tele o loa se. Ona e come down ni lungo me ta o le mana malama. Enga o ke fakula. Ali e tawa. A fai o fa fonga mai fai ngangu. Yeah. Mama kai o laenga la ko fa o me le o me sa fai. Ya sola. Ai le o malama e o ngolo kai o me pe mo ri ai o kula fongo a fa yo e mo mo po kala mer ke mingi o le ua fa mangingo e sori kula fongo la me ngai fai mo ta to wi le o malama e se mai ya ke o e le o le vanga e singo fo malama i fengo me le a le ke fia e fai o la tala moni wo feo kisi yes ya wo feo kisi o ngisi makwa mama ileanga ile mele a ka ko kilo fo le fast fu ka usanga e fia mema makule e per mele a le o le ka uma mala kula fongo le a le lava lava le komisinga o Whainga Pāloka e o mai ringi la Pāloka e when they see it's for their benefit they become silent but even that is a say onga masela kanga kaulai la ko nga fo kula fongo la ko la kala ngoa yeah we are trying our best to develop le ngo fango kula fongo aleva mai esele process esele practice ele ama singa marko inga fanga le olai ivangi fo ile afies olai ula ka pa ala ka fasika me o ko ula alai ula ka pa it's like esele mele kala ngo koi mal mele preacher ku esele mele fai ia ke o le mafuanga le ngo fa ku e sori kula fongo pe fa pe fai mai ese ngu usfifilinga o se kanga e au ngoa male avenga le la ko freedom to choose onga o kula fongo. All the answers to any political problems should be e kakaunga vai kula fongo. And if our laws are not sufficient enough ele yangi president ele foi kula fongo ye we have to look outside
i kako applications in international communities. Okay, loa sa lua ia ile kaimilenga whai submissions for 16. And kula epa, repeat what I said because nga more submissions. Ile submissions ala HRPP. Conventions, you are obligated once you become a signatory to conventions here, international law. And which is true, is how. That is, that is public law. Ai afa pela o lenga saingi sa mo international conventions ngai inga ima fainga puipuia political rights akangaka, individual rights. Ai leo faia. Well, vaia kule whatever kelele, it's 1966 nga adopta ele General Assembly ele United Nations. Le International Covenant on Civil and Political Rights le. Mai le ongo, ai le kau kele I faia. E ka ua kuai o le kau ke olingia ia ngu I fafo. I le lako trust, ma le faith le e whaapea mai ei. Samoa is still under the rule of law. No? Maybe we on books, but in practice. But ele se point o le iai o kula fongo lai kuskusia. Ai le o mawhainga wha mamalo. Malo fa te lele nei fale a o ngā tele, ana o tuloa, o kako umo makai. Tuloa e te whapea. Ana o e matai whai upu, le whafonga mai e whio anga. Wha maua lalo le whinga ngalo ma le roko. Ai talia se mea o ngā walanga I koe kangia e vi. Ua I le vao engeli. O le hale winga o le whamatalanga. I mawhaiwhai au whai unga le sao. Au whai nei ngalo, e te tua I lou ainga. E ke kua I lou ainga, auangi I whakawinga le ko wha. I kupi. Auangi I whakawinga le mangava, ma me ai. Ke nole mai le ngase ke le ngala vea, I mor kaka. Ke nole mai ke le ngala vea, I mor kaka whai upu. Ai fia ka ngaka e la koe e kiwi. Mangofo ku kupe e whaonga, tuloa, e lua, o le mai whatu, ma le manava, a ma le oso wau, nei, ngā ngofa, o le mai whaku, kero le mafuanga, le anga ngā le mai ar kupe, Kumera I whaku. A whaila e whaiwhai e la vea e ngase le or ki ngā ro whaku, ai kere I mai whaku mai ai au mākua, a wake ia woso whafua se ia oi, o rea, o laukanga I oi. Nei whafu I mangkua mai le kupe, le mea rea, au ke pori, ku mai kia ura urila. So e aro te whaarongua ki ngā ro whaku, langa o ngai keua I ngā le afu or kokele. E an mangapa. Aro mangava, e ke aro rua oso, e le leila le oso. E oso a koe kuure vangoa. Alanga ia mongar kamanga o oso ar mangava marua ia. Ia ole aia. Ole aia. Ia ole mangava. Ole sia makai. E ma fua nga makai ole mangava. Or ko inga makai foi le e ave eseinga ile akua. E ave eseinga le launga. E ave eseinga mangaku e ko inga akaukala mai. Langa ole ke tulo wala ngai ka kaunga si la fia. Ore o manga ia le vaenga le ai ka kau fo inga e fa fonga mai a fa e fia ai fa yo sorofa. O ia mere ke we kupe. O ia kufa. A fa pe la tu o awia. A sau se kanga kala sau e kau puruki o ele ke fai unga fa pe mai siaka. Ele ia se si o kupurnu. Ma kalanga wai la uri o kau fa se e penga. Olau malilenga, olau sanguanga, olau whako whalainga, olau whekalainga, e whaalongo ku nono la au revau. O kire manga o yaru sesi. Wala wha. Ya, le meanga le ku ulo. Ya, kasera ukala. Saungi me le songa fuanu. E ke sau e mai ku konguro manga onga. Ko e wakulo ku perea, whafkai kere le whaaloalo. Ai o ke whiewa ai, o le a whainga lea, ia kofu uma re ngu uma. Mangi whapukunga whapea ki kango e o mai kukunga. Sa o le leilau. Ia. Ora ukala nga. O lo walo whasa o a ngā de ngu. Leanga o lela e sau puruki ya. Nga whao ngā le ma apiu se a uri paua le ia i rewa ingor ngu. Ai le sau o e whaile malai te whangau a. E le sau, serious your conversation ya. E le sau o e ave ese le mangia ngia o ngifo manguku ora o whangau. I le aingo mea ia rewa e sau mongo mai whapea kia. Ngā lule o e, sau uri pāroka e whai puli. Mau hau kupe ma e sa afi. Ai mangia ngia. Langar karanga kusi. E ai e makua vinge moko.
ai mangiangia le ara na ka ai moko ngai mea ai mangiangia awa ale kupu ai sa vo ko inga uri sa fa ngau mo e mo ko fa ngau ora fa la ba mai ka wo yon melenga fa mai e saula male amount le ava pe ko wa fero mai ke ya ko wa fi ka ngungi le ngo inga e prove this is a custom so ile tradition ele fa pe o se pride nga ko ngo be prepare la ia fai vai so mamasinga and fongor ngu fongor ngu or pa unga le ke sa wa ava pe ko wa fe ia o ko wa fe o ko wa e fonga va pe o le aila fai lon me sa o tuala ole fa so le ole avoita yo lo walu mongo mafanga fakulo mafanga pare sa o po ole ngu po ali si de ngu por ku se wala va o fisanga i maka makala ia senga vai o ngi upuka u o Samoa manga malanga utunga ngana marfa ko la fa fonga mai la ukura ko mla fo lo e yai wingo upu ua makala ia senga e valu sia a o le faunga nganga le ai ma se kala anga o me nga o ingi sila ungi me ai lalo o a o le fau inga ia makala mai manganga mai le ma se me o la me nga fai nga valu a mafa ko nga ia o le ale winga le atawa o le marosi anga nga o kanga nganga iyo e fisanga i maka e au mai au vaku a vakua e ke maria ia maria a vaku e le ai ko yo so fo ile la ai au wange i fa nga inga le anga or kanga kanga ke pule sawa ele umi ko kongo sengu mai faku manga vai oso manga kua me ai e rua ya so no ele ko mai faku se si Samoa wa ele ko se ko pe ile la ku la lo ime ngaba ya fa fe markanga ava no faku e man ko e kongeki uma wa me irfa e uma i fonga wo pili fo ava fa fe ko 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 la wa ole ka pingo wala ka se solo le ukurpu ele ko e so se me ala bala o ki al me era nga ko inga fa fa langa man ko pi e va ve ai pa fa pelim no winga la yo e fa a tala fonga ai ka war ma ku fa manga ku mar ko fa fang vai foi la vatura of ate inga o te vatua tu lo le fio angolano la ba ku lango ku lo ia sak wala ia malola to mapu ia me se fo le su o sua ia alo va fu anga ia me se fo ia ole matua fitalai ia malai ulu masan muri anga o lo fa fikainga ele o fau mamau de ko fa sakwala ola wakasi avui ole manga yorkas ele o kafiri sau ele o seu kafiri ai mangongo ki aisi la o makala ko fa sakwala ia o ia fia oso no ai awange ingalo ole a wakalia e lango ia ora fu ave ia ngu ia ele ngi fainga sala fu faia ai kau kuanga le fionga ia vui o ko va ai wa ku fiku kausanga wa ku ai le pele ma fanga ma pisingis ai fa au pe ai Samoa se kau fa ku me ia ma ku la fongo ku de pa yo ma me nga ko kausanga ma monkanga ala wa avelanga wa liu kingo re kau ku wa lava le va aia ala fio anga ele nga ma le lainga o le siva nga ngo mo mai ele o ke mon me ia vuia ngo mo mai ye e so kanga la ia fio le fio anga fa mai ke asia e alu ngalo fai puli ai fa au war ka ku vui sa a fio ku sa vai o angi me o la fo ia ir por kala me vui ngai fai me opiri ko mi kia and it's ongoing maya ile kai mina nga umar fa nga parok e fa au mai so o ko nga me nga fa fe kai le fa le ko fa por a fio nga sa ku ai la manga ia ai le o ka fie fo paro ka le chapipi kongola ai le o ka fie la kala ai ka fie paro ka le chapipi la ka la o fio ha i solo le ngu lango mai la ko entai to le paro ka yanga va malo la ko loko fa fe kai ia o mai ia ko keria o ma ko wa ia ke paro ka sko ingo vui o le ale e ka keria pe paro ka fu ia simi pe paro ka ia piseka o ai uma ngi ke fo fa pe mai ai o ka ku na o le winga fa matalanga ele o ka o fia fu le fa le ia ka ka o a o le whainga konguanga o lai folo kula fongo
langa ka kauanga muli ka kula fongo e mo ye fainga ka ia lape kula fongo iskami pa e au mai e filemu onga a ongi nga o ia maka upongi e famasingonga e au mai e kanga ka olai ave fo i le malo si anga kula fongo nga ki faia faiunga e le o se malo si anga o se anga nguu e le o se malo si anga o se kofi makayo yanga ia o le malo si anga ila lor kula fongo and it's like that's the holistic approach e le vapeo it's a village or individual approach e sili ia oia I always prefer o solutions i kongo o societies ma communities ongi infafi kauli kongo o society ma communities abel kula fongo le ngai ka ke mafai loa e fai kua e ia fafi kauli pe yo fasalanga ngu ia pe fa pe ole uska ia kula fongo ngu kula fongo mama ai o loi kula fongo fa ngu ole wala afia i le ave sengor kangaka i longa fa singo manga wa afia i le writer kangaka ole fa masingo nga le me sul fai la ko umma ole fai mai lo ke supporting le judiciary ole kula fongo ale me ka kaunga ka ko wo mai ia yang solution of Africa uli le kupu kongo ka ko ya ma lo fa tele ma tu taimi ia i lungol vaenga le o le palota nanga o le whakapenga mai ke ua halua so ka ngor va kele ka ko wo wa fil paloka fa tai wo manino i vaenga o le tula fono ia o le sia vanka wa nga pop up i lunga ka ko constitution mar tula fono le electoral act o kama foi le o la ia i le vaenga i sir dai kom singo fenga palota po ko sa fa ya o rungo se paki po me le o sa fa yo rungo se o le menga de la fa ka le lo ma fo fa o le process o ka ngon process le wo ave ya misele e ka ko o ia sui ia faile le paroka malo misa o le alme kup o fe lawfully e record o misa fai pure o le electoral act ma le scala paki o meia e confirm mai le fonga le ver ka kom fai pure mai le fai ku malo ma le scala fai pure lo malo le scala la el paki ma lola ia le ko le scala le electoral act la fonga le usa in order for misa e kokongi as a faipule e ka kaunga fa ka ko ale fa ka ko nga le requirements i lalo kas fast food ole kula fongo fenga paloka e ka kaunga fa ka ko o ile paki pe fa ka ko o as a independence ai le i fa yalo fa ka ko nga va pe nga yalu ngi im fa nga yalu fa ko kasi as independent ile fenga paloka ai le fa yalo fa ka ko nga e ile vango e mafainga ko e fa yelo ko e fulful sa ilo lo ko fa pe okay a ku ko kasi ngi ngalongo fongo fo ale sembe me faingo fa yo ai ava pengi la walu paki le wa la ko kai ian malo e mafaila that space before le fa ka ko nga e mafainga ko su ye mafaila fa yunga inga e mafaila onga e failo fa ka ko nga e le mafaila ko su ya lo fa yunga within 5 years le term a ko le o le palmengi a faila remove o le paki ma le electoral act per ko onga le fai ko remove o ma le scaling o le paki o fela le ku o fela sa me le ko onga le pa fa per me yo ku po la pikanga o paki le ya sa mo a le le paki nga pa wan me fa fa ka ko e fonge e valid le fa ka ko le pa wa se ngoye ma le ska e le ko e valid le fa ka ko pa fa pe kilo ko il paki ongo lo fa ka ko e attach anga ile le paki that's what I'm getting at and o ingala onga lo ke o lo ka pick up ingale o le ke refer le va section 3 ko e ngo fa mo le section 3 o le electoral act Les in section 3, the commissioner must establish and maintain a register known as the register of political parties. Establish and maintain. Aya olola ile kasi fast food o ingale ilo ile paki inga e fakakoi o le skala kongwale.
ai ke alu ese lola mal pa ki whatever reason longa winga la wole ko valid lo kofi fai pule not as a prime minister not as a minister onga kofi nga ia o kofi ale malo alo o kofi fai pule nga e sau mai le o e malo mai pa loka alo ku malo general election po le pai election e ka kauanga fai lau whakau konga. E ke whakau kōloa, o le asonga, o le ala a makainga ko kongi oe, asa whai pule. A wapeangi e le i whai asa whakau konga au a fia masinga karunga uma le election. E le ma whai o nga approvinga se ko kongi nga oe asa whai pule. Leanga le, the last part o le whakau konga. O le whakau konga voilanga e le requirements nga oe se independence. A wapealanga e alu le paki, whakainga le paki e HRPP. Nga e alu as a candidate. A lewa e sao ngei whapela e kango ki alu as a independent. O le issue la ngā o le issue o le HRPP mo oi. E le o se issue o le palemingi. E whapea ngā whila le mele kupu le kaimingi. Le ua whai mai o le issue o le alvaenga e ko ongo e ta party issue. E party issue a lewa affecta ile lako kofi whai pule. Le anga ua umbang whakau ko. E le whapea e le whakau ko ngar kaimingi a o le pāki ngā whakau ko oi. O le fast. E le o koe valid la le lako whakaukonga. O ngā o leo le o koe pāro le fast. E ka kaulanga koe o e whaise pa election. Koe run nei lako. Either independence, po le a lava le pāki la o mai, for sure le o le fast. E ngā ima whai inga koe o mai koe whaile whakaukonga ia meet le requirements le whai mai le kula whongo whainga pāloka. O rongo winga la le kokongi e le whongo whakalai ia whai pule ngei a walengi pāki. Wala ngā whongo whakalai, o le whongo whakalai kongi ia whai pule a. E sau i lalo le pākeki e le whongo whakalai. E sau la le treasury sau nga i le office o le whongo. But unlawfully. Kusa o le receive e kangakangi e le term wharakula whongo e ka o le unjust enrichment. Kusa o leo wa mau e kangakangi ia whamungianga po o kongi whaafai ai leo la kongi whaipule. Ua leo koe qualified as a whaipule i le kaimingi se ilunga koe o e whaingila ko whainga pāloka. By election. Pa e ka kaunga whaile mea kaunga whaimomua. The speaker must charge them ma prove. O lai ele pāki le attach ai. So it's clearly o loke o inga wale se ngor ko ongo le kongo le skala le Electoral Act. Yeah. Wale fungila ko kongo le lisier paki ki le MCO. A le lava ko kongi lava ele funga paki ki fung fkalai. A le wo le paki. That's a robbery towards taxpayers. You know, kusa ICCI ku le whaavalea. Ia ai mana tō mai la. Mana ia le tātou whaso ai mana tō mai la. O le e iei longa lavi. O longa lavi. O lai ala hau e whonga whikalai. But unlawfully. Yes. Yeah. Wa o winga na le tate whai atu ai. O le lave i o ngei mea. O lai a te ia le pawa i lalo o le tula fono. Wa o la koufu e approvinga. Mea i e whaonga aire pā ke kia. Ale atunu. A o lai nga ke ale winga. Awa a taulu a aruaru la mea nei. E uma e nga po fe kua iei le ave i whamisingonga. Mar koe whasau inga. Sa sori kula fono. E ke le fo ila sika mai si ilole. E ma kwa ke le afianga le ilole o kupe mau ale aku. Ua faalu walanga ere lengi ka mai kokong. E lengi ka mai kokongi ai ka ngoi ku ai lunga le le extra le di lunga le kokongi fai pule pe a vela ko mingska. Ongo la claim ma la ko mingska. The cost of vehicle allowances me uma. E lengi ka mai kokong. And yeah, a mafo fawai. Kusa o lai lau ke whao mea i mea ko kingo le kong taxpayers. Awa o le se senga lea. O le au whai mai fia melonga maro si anga kipi ko kongi o sui mingiska. Le nga sa ngoa ia fionga ia mangele tawa tanuanga. Le se la karangoanga whaia. Kuri whafo sei. Ko e kipi male alaungi kongi le wha sui mingiska. Lai ai le pawa o fia me fa ye meranga even though ola fu isa fa fa solo kula fong ale ku ku i le fianga fong fikala i exercise la longa pawa ekipi ai lo ma ko kongi ko ongo ale ekipi le se pa ke ki pa ke ko pa ke ki le fong fikala
Well, Ya whare parata. o mea o mai sau mai nunga kapengika o ngā o le Treasury. O le, okay. o le Treasury le ilalo le kapengika through le Minister of Finance. I me associate nga. Yeah. And even for kongo fai pule. E mo yo le allocate lalo pakeki ia ai o kupe o mai release mai le Treasury. A lo ngai la a ke pose forensic audit. A ma wa le fo ngai circula fo be a ko oi ko ge fo ka lai po le fo ma lo po. I think I can see where you're coming from, Leatawa, but yeah, it's not a forensic audit. O le me fai e la ko pe a fa pe ku la I mai se fai nga malo e ke le ko ngu ma fa pe e lauke e lauke lo fa le ko e ka kaunga fai se su enga it's a inquiry. Ai o le inquiry foi la nga a va ku sa o as a retired judge either Australia or New Zealand in order to have a very non-biased approach. Ave in terms of reference ile awala va ai o le purpose o le exercise inga ia mafai ai o nga highlighting me nga kupu ma koe ke wele va o sa mo la nga iduma e set ai president in the event o mea fa pea o le mele konka ko fai Au tatu tala noa lang o le mtau wha palo tatu me i se lole nei nisi o iala tu la fono. O le no va ai atu I le neiva ia so ma le lava ia so le sau soli e nisi o tu malo e momoli mai o la tau sui o le fast. O le fo ua manino mai le sau noanga le teite ia o le fast. Na le la le folang o le fala mtustala. E le va o ia le waku o sui e ma fio anga e momoli atu la tau sui. Ai e soa le pule I o a fili le tofa ma fitutu nai le anga o laita mau warva fa upfai il kasi o le lato sui e te tau ona represent mai nga sei ku malo a le ala o fa ngolongo atu o le mai lunga tanga tawalanga le no mau atu fo il va nga le ke lo po pena share sunga le atu wal o le ali e momo e mai ia la sunga le sunga pali tele John tai malilangi ina ia fasari le anga numero tolu o le lata te whawia mamana tua la langa o ile whionga te whawhitalai o le fo iwa maua o le momo e mai ai ma le sui le HRPP na mulo uru Samileota ia alela o vai tu la pe o le wa sao mai ai to tonu ma le ia no mo mai la vai lunga o fa pe se share mai ave lunga tatu pro ia langa lo sunga e va la ta fo I ma le sunga pali o le sunga le loia o le fatun sili por fa ulunga o le mtanga ngo fa sinonga ala so il tulanga le o se ru tal nonga fa le sunga pali I o le o le a me I lunga fo la tele le asiata le atawa fa per fa fonga ngala tunu whoever's making these opinions online about John Bali I am not accountable more like for view malako for expressions. Oangi conversations o le make kalango mapali, and I will never ever disclose anything regardless po le ale content. So far, what I can say, ele aise confirmations or denied is a ma conversation mapali and I will not say yes or say no. Penga ma discussing along your positions in the elections 2026. It's interesting. Because all if you feeling ia le songa ia pali I John Taimalangi. And he never asked me about anything. So ole o ke ia fo. Po fea po ai fo inga ko ia me lunga or if it's a credible source or not. Ya ula o ke leilo ole fo ke ia. Ia, au te rironi le taua walanga o lena au te mana tua. Sa ele teimi na o fisiringi ele sunga pari. Te no foi ama o ele sunga pari ile sa ele le teimi na o fisiringi. O leva, o fasileva ai o le tali na au mai. Ia o le haka o kilo ku iai. O le karinga ngau mai sata ia o te le fai atu ioe pe o te fatu fo ile ai. Pati no wakele fa mai o te le atangata. Ai meseri ku malo ia ua faiatu ia te ia ai le oru kai mirongi e konga punga I ngor fu ia fa baila lantara ia ole sa nganga ole ha kilo ku ia ia poru e na to sanga taluai a o te lilo la o te ilo to va ia tu fu wa la o to e mai isi o kulanga le o fa ku manga ku ko kele o ngo me ku pu mai wa pe o ka ki options fo ngai
Wa o se fa inga se fa il fong kala mele. O ki a kor pa ki, o ki a kor supporters. So I think or mele pisi fa ku manga ku ila wa sa wa o kele ilo nga pola se finga ngalo o pali. A se mea lele pa. E foi filinga wa ku kusa mala o lele. O te lola fa ele o sira fia sunga ya sauni. Te lola tau na filia iti. Wala ngau de iyo tau de PVC les kus kala sa wa fa pe la ngala kalmo. Ya PVC foi. Iyo. Ya, o le ale tu langa ya na se o toi vai langa wo faisi umi matele ito e fiso tai male sunga pali. Ya se uma foi firiki ese meri. E pe o kalmo ye. Ya le vatu ya oi. Ba o ia le ka fa ye no pulo ka fa le ke. E ka waran ka o ka fa le ka fa. Ya na don. O yo o ka ka o ka ka le ka ma ka. Fa e pa o ka fa yo. Ya no winga wo no fo ui langa ula. Ya. Le la ka ngoi bai o nga fe no ka fa. O nge a ron mele. Ya le na. Mai sa o alom ka. Tatu malolonga. Bu tatu malolonga fo mai. Ya tatu wa fe na ni si fo e vaenga. Ya e fa soa. A mi se fo i o le mam anga vaenga tu la fono. If you feel them on a rental se fala wilo antula na fabitoa molema sino February mamati e los full posene wa pa uma ula lo ile tongi pe antol waso pe silia tu foil e te faonga ina i so se tavale mamba wailo avdo ile se ie afeta la Samoa ile fai unga o le basina e ma fayola pikila tavale mai le maleva lele faleolo polo tanto ofisa autu yala fua pe mamuli tu foil faltali malo o lo e fa mautuai ai nga fabitoa o lo ya tanto insurance e te fili mai ina nei tupu se lave ai olo o yaile fa mama avenga ma tu olo yaile tanto account in New Zealand pe la fosa fo ile moana e fa nga ile Pacific Easy pe fa nga fo ile credit card e fa tino ile tongi no lo sa mori si fa mtalanga vala ile Pacific Easy ile overlu se lau o tasionono pe asiasi ile tanto Facebook ole moana rentals pole pinga ta fa ilangi ole moanarentals.com moana rentals o lau pa anga e taitolo ina oe a o e malanga asiasi i Samoa. Tēpura wa jile ua luas fulma tolu minutu te nei le tula lima na iniso tatu fa sisilanga ia na tu fo lunga na tatu fa linga ia fa mo le lava misa fa sisilanga ia mo le tatu wa ainga o le fast i au kilani e tau fo ile mo ila to wen to fsisi mai po a felicia sol le stala fa mo le fa utangia mai tatu fa linga e te tala au ma e fio tu ai malanga fa alo ya ole tatu fasisiranga ileva tele mare fa alo e vala au tu wai ya yo to yemro to mamando le ainga le fast supporters o kirene fa mole e fia faise tatu felo inga ile taimi maleaso o lo o ta o lalo no fonga le out club o tahuhu aso se furu male valu o me lua fe lua se furu male lima lo no winga o le aso sa yo na tua tau le fa te mi masani fa mo le tatu feilo iai ile aso ile lofa o le tatu tapa au ile langi o le a fa mautu u mai foi matatu tusi lulu male nganga fa aftai ia fast au kilani aso su valu tau le fa no fonga out club o tahu o le tatu fa sisilanga le o tau no mai o le fa alinga mo le tatu ainga fast supporters Hawke's Bay. Ole a whaia le tātou whono i le aso to na i aso se furu o le masina le nei no winga o le aso vaso le la sau. I le hola le kātoliko valuta si fitu Coren Road, Raureka, Hastings. I le itu la e wha i le hawhiawhi o le atara noi na i le tātou le sitala manisi mata upu mosi o tātou. Ainga whaia i le hawa ma le wha alo wha awhetai, tai whono, ma le lau ale ainga fast i Hawke's Bay. O leisi tatu fasi silanga mole misa o tatu ye notice sia ta fono nei tu mai lunga hawa i fa mole to e fa mana tu atu pe fa pe oina
se fa te au matua ila tau e tau tele i o ni so tatou fundraising o tatou mo Hawaii ia i le la tau sa ili mai ia na ni so tatou fa sisilanga ia fa mo le lava mesa ia tongi mai tatou ni so tatou fundraising o e tau sa ili ai ni so le o saulunga to e va mana tu Hawaii fa mole o le afia le fono tanga le ainga o le fast matafa le Hawaii i le asono o me lo no winga o le fai unga lan verso le nei la ne to ina na to e vatu wai Hawaii lunga tau le mai le fiafi no fanga ono fitu o lua o Waialua Beach Road Waialua na uto sil mai no fanga le na o le taimi maleaso taimi maleaso a outou i Amerika e leo le taimi maleaso a matou ini usila po Ausitalia ia nisi whamitalanga na outou natu telefoni le nai pito ilalo a le songa de te fono ma le whailo tuisa mau fata ia lauli ia maranganga tumur whalalo isi tatu whasisilanga mo matou i Brisbane Logan City here we come ole a whaile tātou le sitala taimi asosa ole asosa taimi lima i le afiafi i le valu le po no whanga St. Paul's Catholic Church i Nai Woodridge address numero tolu St. Paul's Drive Woodridge tātou whelo iai le sitala wha mautu pe palulu tongi au lulu mau fo le sitala online ia mo le palota i Samoa le tausanga fau auso o lo whatawina i merchandise ma ofu mo tō ninga supporters i Logan e pei o na tā ua ilunga ma tātou fundraising aune ngalo o na piki sau sapa i oe i le tātou fundraising nei le fiafi nei o tātou sapa zia ia o le ua mai kako address i lunga na utu ina tu tātou address ina e tu mai pito i lalo wha mole ia ono le flyers o le ana send mai ia ai sisilane wa na manino rungo lau screen ia o tātou tau mawhana e lua se fulu tāla maua se fulu lua tāla di masu sene maua se fulu tāla maua le lua tāla di masu sene i le vainu o te lola ua on le taimire nei tātou ia to e wha mana tu mawha lau sunga le loia la tātou address i tu na tulunga ta ua tulunga 36 Repson Road tolu se fulu maleono Repson Road i o Tara ia pe te whaapso tai fo i le sunga ia sauni ia sunga ia fata na ia ke ronga i lunga le tātou flyer ia le tātou numera silsilane ia le tātou numera na ia male so te ao le whaausi matautia Strong Tower po le au kirikiti le olo malosi ia i Mountford Park Weymouth i Manu River whaafsanga male e kalesia e whakasa i Weymouth e le off tonua le iai le aluanga i le swimming pool e i paka keke le anga iai luma malai kirikiki ia o le alu whaalatalata na o le pamu kesi ale BB ia o ina o le a whaatau wai le tātou whaausi a mata mai le tae ao tā le iwa ia kiro foi peka le vanu po le alava ia wa suatu mau le whaausi sina o le sulima tā la e tofo iai o ka wa toi maratua le suka susungu ma au le mukuka i Samoa ia mara pe e whato a whelesi a umana vanu ma te tau le tauanga nani na kemi kiro soisoi o le whamakalari i le nothing wanga wa ko for house Kwa se rop senge. se lau pasenge plus GST Plus GST. ia wa vai la tato ai suli makala ele la se Ai GST le se tariff. ia la suara di lo ia o le case lea u mai au na tolo lau ma o lea e faa vanga se taimi e sau noa mai pe au mai ai se tali tustusia po se tali falo i tele ale a fionga il famsin city Speaker versus HRPP or HRPP versus the Speaker of the House Samoa Motafono Samoa e ele to namale laina na wa mai e mafuanga o le mafuanga o le keke e o le kuangai o le HRPP e le te tau o na palota pe vote
le HRP o le speaker ile teutuna o le whaavai le sa ili ile lua o se fupase o lua vai tolu o le isi vala o le whaawinga ina o le lua vai tolu le fo ito avea fo ipi o le si manga alanga o le lātou tangi o le toe whaamanino ina o le lua vai tolu le whaapea mai e te tau o na tolu sfu mare ono e le tolu se furu ma le lima e pei fo i ona declare e le fionga le fonga vitalai e le i whaia le palota o le lai ka fiofi e le a mai e tua le tali po le unga o te lopo wa e whaitau i fela fola fo inga fionga i loia o i tue lua e pe ona reportia mai inisi o fale whaasala lau mani uspepa i sama se i a mainga se whaako fala inga o le ase a tawavala ia according i tolo longa ma submissions fo o lena ave loia ma la tofu i tapenanga Whenka ki leo serious yaka. O le whenka o ngā lai, the matter is before the court, and yes, e o do o lewa o lai reserve le whaiunga le alfama singo. And I think, to be fair on the court and justice, e le kakauonga kako discussinga o ngā ngei mafuanga. Social media, e o foi o lai foi exercise ko kilo kanga my it will whatever opinion we gonna say either we on the side if ape e saul HRPP pe sel HRPP pe saul speaker pe sel speaker it will collude le ma afia foi le fai un ole o mai le CJ but one thing I can say situations solo ye samol coming e kake feelinga le afianga ke le o le akungo going forward onga o lai so e masei instead of o ka mafai o la ko o kai yela ko kai mingi try and find a solution and the solution should always be set in le vaenga o kula fongo and with great respect sia tamali atawa I have to say I don't want to I prefer not to say se comments ala yele maka upu before the court. Maintain a full integrity o le tauta ya e male Blue TV. Onga ke ifo iwa yengi ngi si fo ifa se ya ka ko but it's a very good question. O ke le ifai ka le case o ke le I o le ke kom faingi so e aku ngai mafainga ngo kango screen ma but ele faingo feel situation la yesa mol coming especially it's the institution ole faia kula fongo mafaua kula fongo mole alu ngai luma as we always agree parliament has the supremacy lo ke faia kula fongo masuia kula fongo and we have to respect the rule of law unfortunately as we see now wa ka mafaile ia ngisi foi e fa asese pe fa sa o le mese kama fai va pe treat le mese as o le mea sao ai lau ke kama fai e fa asese le mea e ka kaunga fai a le mea sao o le mea sao a ia ka okul kula fongo e kau ke kama fai loa e fai sisi au wala e twista ia mese longa winga la ka ko se a lumanga my worries and probably if I penga fo I o lua male malu le tunu o la tu fo I concern le tulanga lo yesamo le fo inga le coming the next generations will treat the wrong thing as the right stuff ole winga na malo faftai I lau songa lilo ya me se fo le tulanga wa e falo ngia wa I think olo fo tute I lo ia ole amanda ia ole ai la tatu to me mai la ko me mai la ko avakula de si ankle fit la ko suina la kia ole mai ngale la to va fisilia tu ai au mai se fatto fala ingala o vaenga io ke kilo ko ia uia o le sa ili le speaker ise opinion po se fautuanga ale lo ya sili sau le kaldi ale lo ya sili yes Yeah. Ele se fai ngola vote. O le mela le lo ma fau.
a fai ai anu ngai e la pe I how do we see the lawyer silly here o le ane va inga lava ai ngai I le fokuanga wa mai e le fionga tama I lawyer silly do we see it as o longa ko mai ua fesiringia or do we see it as a setup to fail the whakawhikalai o mea le kilo va inga ro kele or do we see it as any other reason wala ngai pei she's the top whaururunga o lo ave I le whaakuakuanga ale kungu akoa as a attorney general o le vanga ngā leo ke fesiringia o ngā e pei ngā makuasa iri on top of that o le whakawhikalai o le lawyer fo so we don't question longa malama e le ngaka o le whakawhikalai o le lawyer o le whakawhikalai sa assistant police commissioner for many years also he was a former member of parliament before well now he's current parliament we got tala sa mangumaro mua so ua pai uma le whakawhikalai wa experience uma le li o lea o ila ko o lea iai ko mai vaenga ia lea la u whaino ri u sa whai le speaker em whailanga ka o mai so finga ngā loi le vaenga ka lia e ia le whaukuanga le loia siri which is a question e kuila e pan melea I ko kongur kemi o vaenga le ngā whisiri e kuila e pa ngā ka pāsi finga ngā loia siri sau ka le whakawhikalai yes ole say first of all I will never question le avangi le skills ma le knowledge so si loia regardless where le realize e practice la ko ese uma ia loia mala ko skai in other words if I penga fo ile afionga le whakawhikalai in terms langa ia capacity as a lawyer what we know ile profession nge lawyer regardless po le ale kulanga le ke iai po le ngaluenga le ke faia po fea fo I le area o le ke whainga luenga either corporate private criminal po le ale area you will always be a lawyer if I penga fo ila kouia kongo polkiki as lawyers you will always come out and that's your profession e peila lau whafsili o lenga aver whakuanga lawyer sili yes e mawhainga ngā cast le vouta le alwhaipule o sapali po le fionga whakawhikalai o ke lo whasiringia le sao pe se pe iai fo ise sia awala le whainga o whakuanga lawyer sili mai o le kulanga e kakaunga kako kau mawhai e learn as Samoans everyone has the right to justice include e mawhainga lako ave ai se si masanga whai unga whai i le whamasingonga o le winga la okala while we look at le whakuanga lawyer sili le whapea nga sao pe le sao o le a lava le positional kangaka as individual e le ifa apea nga ave se le right ale HRPP e lau ke avenga ai malako whesiringi ai pe nga sao le whakuanga lawyer sili pe nga sao le whawhikalai malanga melenga whai that is their right to justice and that is why there is a justice process we have to follow. Ole kulanga va pea ke iwa sau e malo ya le HRPP be sa le HRPP as sel fam le lawyer sili. That is up to the court. A faile la court decision. But what we should not forget e yele court ilunga ko le Supreme Court isa moa and that is the Court of Appeal. E mawhainga apili pe a fa pea e va ai lo o whiangai male maka upur kaimingei and both sides o lokalangoa ko le HRPP male whongwhikalai because these are the parties in the case e le va pea la e mawhainga nga sao lorfa unga lea nga sedo lola i lewa sao unless o lova pe okay we are happy with that decision we're not going to take it to appeal o le meo ke fia fa mamafanga regardless po lawa avese maka upu le court it doesn't make anyone guilty it doesn't make a party or individual organizations guilty we have to wait for the determination of the court e au mai ele fa yunga o le mea loke ilo le kaimingi ile nerve ko kelo o kanga ka ko kungu e fa yakulo lo wa ave ya ile court all of the sudden fa pe makke fa pe wanga sala
And I think we discussed this before. The principle of innocent before a proven guilty in the court, or the or the principle nga ele mafainga avesia. And on the meanga ka kaunga ka ko mafo fawe, whoever is in before the court, either individual or organization or whoever, o lai yai lava le right kanga to innocent before until it's proven guilty in the court. Ele mafailanga ka ko mafai eswai ele mafo fawo o kangaka. Inga wa ave le maka upule court, mafa peai, le lala amawai. Because there's always two sides. What about pefa paying is out is only fa ungalinga fa phone fikalai. And then what would be the next questions? And that's why we rather wait. Mafaile le faiva ole fakarikali ma avel fa ko kuanga ile ko. Our kami au mai, we have to accept that is the decision of the highest institutions eloke enforcing ma fawinga inga kula fong. Malo faftai. Ya, amo isang ngonga lo sungai le KC. Oh, much respect le for the opinion ale loya wala la ko kula. Okay, kandia we for supporter and a common person. Ole milk sitting of film ka opule. The speaker was quite transparent, Madam Kanga. Wong fai lo ko ol moka, wo mo kan lo yasili. Wo mo fai lo moka, or ko lima pasiere le kula fong. Wo mo fai lo el moka, e paroka. So ele la se me wa ang fapela ye ka wi le chapipi, wa ile ko ol moka. E ka lo fa mbele ko fa kan foni lo ku ngo fa. Eu fui o lombo vai. O vai ele foi aquela coisa ali singa faz ale a speaker banga ku ngo fa. Ele jira com ku fa. That means what fai lombo ga wala ko accepting ale. Le ko lo longa ale. La fongele a fof kalai. So ngela ele im ka pu lo fa ko ngele. Ele press conference ku le. Pela vai ka po le ku le per fai. Malankala. On ka apule sakawanga basi fa msingo mai fa fosa foi lema wala inga ko le ka kilo foi le wa makan ka o ko ka vai kule pape se kulanga la o ye fa msingo ngale ale foi nga fa lo le foi ngele e fa msingo sili langa ingo wa fa la foi exchange male ke sia akule ning fa nga fisidi ngo fa nga la sa nga ke pa per ke si ola se kalia oe fai mo leo un kaka ko keli le la ngol paro pe o fesiringa e ka fosi maro se fesiringa ila falo ya que aula ia essa sapora ma fonga que mar follow the sequence o events o meio kupungi okay longa e ka malo ya speaker e mafaya e ala walta to mate wala na o tau mate me ye fa sa le la o ka we nga ele já fai na yo no and respectale yo ai peno fatu ya tato le media ya le yo le media ya okay ya tatan wai le fa pe tato a va ngo le wa sa mo ai man na yo lo finangano le ato o mana tuai le fe o le tulanga le a ile pe a fai o mga o kongu le a kula ipa malanga HRPP e fa sa nga paro ka ola wa ai nga oli o kulo papali idi o ka e maspa ai le va ai a fa sa le anga kor o ile o ke la ngo ngai lo fa ngo ye ko inga ma fa nga manga ku fa piko fa pe o a fa anga o le pa o a fa nga ia ai umalo nga vai kai mi wari kai ma malolo filemu ai lifo ai sau se speak on lumanga yo se le pa ai kupu man me fa penge ala fia vote ele o fia vote se speaker o nga kulo so fa pari o nga o pari idi o ka u maspa ele o le nganga lai kap lai au mai i le constitution le ana va tu e tau papa Brenda la tu o le leo o fa sa le anga kom e ala va kula ko ma analysis le o mo tatu taimi o le makua le fe kauia o le lua o leo o ala kau e sifo kulolava le ia le mingiska o onga ma le ma lofa i tu au
le ina ia fu ma ku ka foi ku lo o ka ua e lua ia sui nga o le sui fa vai sau ku kongun baroka mar se fur pasengi ala e lua la leo wa count la vote ile swing o fa vai porque o que un fa vai kampea ia fa sale le anga koru ai aka ko wo fo ile lola baroka ke lua pe fa inga fa di mainga ku lo lava Fasileang. fa ko ala mo le lola baroka fa sale le anga koru o ma kwa kel do kanga Ale la le se leo. ale la le se leo kalu le kau fa marienga o ngi me kau le fa ngi finga nga la fa marie la ya o ala va vaenga ya ai ku wai ya kakau ale fa kau fia se lau fa sa le ang kodu le la ale fa mawinga wala ngai fa mau ya Yeah. hensa ale parmengi ole se le fa sa le ang kodu ile swinga o ke ngor fa vai Ai wanga le ku le pa me ngare ko fo I pa ko o fam singo ngai ke o le se leo le pa. foi le o solo mo ase ke fatula utala o le ma fau ma ku roko nga se fe ia el mele Le leo le kumalo. Leo le kumaro. nga se fe o le leo le pa ele se fe o so suafa ma so kof parmia Ele mele. pai ka fa mangingo ele se fenga le ko a maingo o lua mari mongi ko ele se fenga onga ongi lua taito Yeah. Ele se le leo. nga se fe o leo o kangaka wale herdinga leo kangaka ko kangaka o kumaro alela o fa sa mai o e manga ko kongi ai le si la no pas O le hypocritical i le approach. Pe ama fau i le mankua, and I think lenga mention le skakangonga. Le fuinga i le approach le sunga asiaka. Pila si e kolu. To tissue your life afo. Mankua la ele aise se senga o le head le palemia i le executive. I head le speaker, le legislator. O la nga paloka, ko nga paloka I kongo le mauka fongo. Le ala me le al se palemia pe pe because kusa umala o. Kusala. You know, o la a vote le palemia I vote here. O la vote as a fight bully. O longa I kumalo. A le la mai le I ake au. And I'm not talking about the case. O loke kalangoa ku pe ava ai fa le mafau as a reasonable approach. O nga leke sa ngoa mai. Nga koe fa fo I mai nga rule in favor le court. Ele case ale sunga kula epa malimongi. O nga vai le court. Ele view mali representations I ko kongo le court o kangaka I nga voting kakangi. And it should be the same approach. Ele speaker. E fa penga foi la approach I le o lo aviam palmia. You know, pe ava ai to have a consistency approach I kangakangi. To have a fair representation o la koulinga. And it's something e kaunga vai le kung ulumangai. Because o vaenga nga maybe elo I kokongu elo clearly spell out I kongo constitution. Pa ongi mea kaunga vai ke unga constitution going forward. Wa ro o me muri. yes O le vanga sinka o ke au fa penge ila makori fo o kula fongo le nga pisa. Kula fongo le fa ko pe kule. And it's very important I kumalo kula fongo le. Afa penge ila fa kula fongo le ke ule pasia. O le pa local o fonga nge fongo kala. For many years e ko ia le anga o fongo kala mari kumalo wala nga sa kula fongo le. O le vanga lo wala o manga. O le third reading e ka ua kele. Yeah. E ka ua pa local fongo kala nga langa o nga determinel pasi mal le pasia. Ko kiki ala kusa mal mele foka aparo kar fongo kala I le me muri pa ta. Beatai. Yeah. Awa afunga nge ale paro kar fongo kala. O funga nge wole sefelo. So e ka ua kele le pulo third reading. It's a final. Yeah. It's a final reading ba me muri le. E determine pa circula fongo mal pasia. E ka kaula fongo kala pa lo. o mal programe wala vale tu mai lau kema misa o le fai atu I ya na o mar tatu tau I le ia mau mai ya o tau mai fo I wau te loa fai o le mau malunga o Facebook ma YouTube ya tatu malolo fo I le nei a fiafi o mar tatu por kalami ya mai manuia o makakobisa Malo. Kapekam.